O no savêso, fradis, o feveli a int esperte di leç, che la leç e à fuarce sul om par dut il timp che al vîf? Di fat la femine maridade, in fuarce de leç, e je leade al om fin che lui al è in vite. Ma se l'om al mûr, jê e je liberade dal dut de leç che la ten leade al so om. Pa la cuâl se jê, intant che il so om al è in vite, e va cuntun altri om, e je considerade adultare. Se invezit il so om al mûr, jê e je liberade tai confronts de leç, di mût che no je plui adultare se e va cuntun altri om. Cussì, fradis miei, ancje vuatris o sês stâts fats murî a la leç in fuarce dal cuarp di Crist, par jessi dâts a di un altri, a dî di chel che al è resurît de muart, par che o podìn butâ alc di bon par Diu. Di fat, cuant che o jerin sot dal podê de cjar, lis passions disordenadis peadis al pecjât, passions che a vignivin stiçadis midiant de leç, si discjadenavin tal nestri cuarp, produsint dome robis destinadis a la muart. Cumò invezit o sin stâts francjâts de leç che nus tignive sotans, par podê servî Diu tal gnûf ordin dal Spirt e no in chel vieri de letare. Alore ce vino di dî? Che la leç e je pecjât? Mai, vie po. Epûr jo o ai cognossût il pecjât dome midiant de leç. Di fat no varès cognossude la brame des passions se la leç no ves dit: no sta desiderâ. Ma il pecjât, cjatât un rimpin intal comandament, al à impiât dentri di me ogni sorte di bramis. Di fat il pecjât, cence la leç, al è muart. Jo une volte cence la leç o vivevi. Vignût però il comandament de leç, il pecjât al à cjapât vigorie, e jo o soi muart. E il comandament, che al veve di fâmi vivi, al è deventât par me cause di muart. Di fat il pecjât, cjatât un rimpin midiant dal comandament, mi à imbroiât e mi à copât propit midiant di lui. Partant la leç e je sante, il comandament al è sant, just e bon. Ma alore ce che al è bon si è tramudât in muart par me? Mai, vie po. Ma il pecjât, midiant di ce che al è bon, mi fâs murî, par che si palesi pecjât, e midiant dal comandament si palesi inmò di plui cause di pecjât. Di fat o savìn che la leç e je spirituâl, e invezit jo o soi di cjar, vendût sotan al pecjât. In efiets no rivi a capî nancje jo ce che o fâs. Di fat no fâs ce che o vuei, ma o fâs ce che no volarès. E se o fâs ce che no volarès, o ricognòs che la leç e je buine. Dome che no soi plui jo a fâlu, ma il pecjât che al vîf dentri di me. Di fat o sai che in me, ven a stâi inte mê cjar, nol è a stâi il ben, parcè che o ai puartade di man la voie dal ben, ma no la virtût di fâlu. Di fat no fâs il ben che o volarès, ma o fâs ce che no volarès e al è mâl. Se alore o fâs ce che no vuei, no soi plui jo che lu fâs, ma il pecjât che al vîf dentri di me. O cjati in efiets cheste leç: propit cuant che o volarès fâ il ben, il mâl al è a puartade di man. Di fat dentri di me o soi d'acordo cu la leç di Diu, ma tal gno cuarp o viôt une altre leç, che i fâs vuere a la leç dal gno sintiment e mi rint sclâf de leç dal pecjât che e je tal gno cuarp. Joi, puar mai me, cui mi liberaraial di chest cuarp destinât a la muart? Che al sedi ringraciât Diu midiant di Jesù Crist, nestri Signôr. Sì che duncje jo, simpri che persone stesse, di une bande o servìs cul sintiment la leç di Diu e di chê altre, cu la cjar, o servìs a la leç dal pecjât.